Nunanit allanit nunatsinnut tikinnermi coronavirusi siaruatsaaliorniarlugu ulluni tallimani angerlarsimasussaatitaanerup nalaani ulluinnarni pisariaqartinneqanngitsunik niuerniartarneq mianersugaalliornerujussuusoq nunatsinni politiit isumaqarput. Men altså, normalt, nej, så er det ikke et normalt indkøb, hvis man skal ud og købe tøj. Atisanik pisiniarnissaq pisariaqavissutut isigineqarsinnaanngilaq aamma soorlu ikiaqutinik amigaateqaraanni. Tamakkumi Siumungaaq eqqarsaatigineqareersinnaapput. Aprilip arfernganni ilagiitinniissaanut qinersinissami illoqarfiit ilaanni qinigassat amerlassusaat naammaqqajanngitsut pillugit aamma nutaarsiassiissaagut. Sisamanngornermi Qanorooq, isiginnaarluarisi. Nunanit allanit nunatsinnut tikinnermi coronavirusip siaruatsaaliorniarlugu ulluni tallimani angerlarsimasussaatitaanerup nalaani ulluinnarni pisariaqartinneqanngitsunik niuerniartarneq mianersugaalliornerujussuusoq nunatsinni politiinit oqaatigineqarpoq. Ukua naammattuukulavagut. Nuummi atisaarniarfimmi timersuutaarniarfiutigisumi niuerniat arlallit sulisunit aneqquneqartarsimanerat marlunngormat Qanoruumi oqaluttuaraarput. Sapaatip akunnera kingulleq ullut pingasut ingerlaneranni inuit qulit missaanni anisippagut. Makku ulluinnarni pisariaqartinneqanngitsut soorlu ikiaqutit piinnarlugit pisiniarfiliartarnerit mianersugaalliornertut isigineqarsinnaasut nunatta politiivisa oqaatigaat. Men altså, normalt, nej, så er det ikke et normalt indkøb, hvis man skal ud og købe tøj. Atisanik pisiniarnissaq pisariaqavissutut isigineqarsinnaanngilaq aamma soorlu ikiaqutinik amigaateqaraanni. Tamakkumi Siumungaaq eqqarsaatigineqareersinnaapput. Angerlarsimasussaatitaanerup nalaani inuussutissanik pisariaqavinngitsunik soorlu atisanik pisiniartut atisaarniarfinnilu sulisunit politiinut nalunaarutigineqartut misissuiffigineqartartut unnerluussisussaatitaanermut pisortaq oqarpoq. Altså, vi foretager jo en efterforskning af alle anmeldelser, som vi får. Nalunaarutigineqartut tamaasa misissuiffigisarpagut, susoqarnera apeqqutaalluni pisumut erngerluta takkussinnaavugut, kisianni sulisussaqarniarnerput tamassumani aamma apeqqutaavoq. Nunanit allanit nunatsinnut tikittut angerlarsimasussaatitaanerup nalaani imerniartarfinniissimasut imaluunniit qanimut assiaqutinik atortoqaratik inuppassuit ornittagaannukartartut 6.000 koruunit angullugit akiligassiisoqartarneranik kinguneqartareerpoq. Atisaarniarfinnut atisarsiniartunik akiligassiisoqarsimanersoq politiit unnerluussisussaatitaasuisa pisortaat aperaarput. Ja. Det har jeg ikke tal på, men jeg har... Aap, qasserpiaanersulli oqaatigisinnaanngilara. Uppernarsarsinnaavarali inuit pisariaqanngitsunik atisarsiniartut akiligassinneqartarmata aamma inuussutissanik pisiniarfinni qanermut assiaquteqaratik pisiniartut akiligassinneqartarput. Namminersorlutik Oqartussat Kalaallit Nunaannut nunatsinnilu angalanermi piumasaqaatit pillugu nalunaarutaanni kingullermi ukioq manna februar 15-ianni nutartigaasumi angerlarsimasussaatitaanerup nalaani inunnut akuleruttut akisussaatinneqarlutik pineqaatissinneqarsinnaapput. Pisiniarfiit peqqumaasiviinit, kioskit aamma niuertut minnerusut ilisiviinit, nittartakkatigullu sodavandit qillertuusaniittut unioqqutitsisumik tuniniarneqartarput, Nuuk Immermeersut Brugsenimeersullu oqarput. Nunatsinni sodavandit tunisat 5 procentit tikillugit inatsisaatsuliornikkut tunisaasartut Nuukimiup nalilerpaa. Politiit nunatsinnilu politikerit ajornartorsiutaasumut tamatumunnga takunngitsuusaaginnarnagu ajornartorsiutaasullu qaangiunnissaa neriuutigiinnarnagu iliuuseqarnissaat tulluassaaq Bernhard Christensen Nuuk Immermi pisortaq oqarpoq. Brugsenip sodavandit pineqartut tuniniarneqartarnerat inatsisinillu unioqqutitsisunut kinguneqartinneqarneq ajormat tuniniaasalernissartik eqqarsaatiginikuuaat. Isumaliutiginikuuarput kisianni nunatsinni inatsisit malittarisassallu malillugit ingerlatserusunneruvugut. Naleqqap nunanit allanit nakorsanik atorfinitsitsinissaq ajornannginnerulersinniarpaat. Tassami nunatta peqqinnissaqarfiani sulisussarsiorneq ilungersunartoq oqaatigineqartareerpoq. Peqqinnissaqarfimmilu sulisussat Danmarkimi akuersissummik peqqaartussaagamik Danmarkimit soorlu nakorsanik peqqissaasunillu tikisitsisarneq nalinginnaasuuvoq. Peqqinnissaqarfilli nunanit amerlanerusunik sulisussarsiorsinnaassaguni ilungersunannginnerussasoq Naleqqamit isumaqarput. Danskisut oqalunnissaq, danskit kulturianik qaammaasaqarnissaq assigisaallu piumasaqaataapput, Taamaammat Danmarkimi akuersissutittaarnissaq nunanit allaneersunut ajornakusoortorujussuuvoq, Pele Broberg oqarpoq. Taamaammat nunani allani akuersissuteqartunik sulilersitsisinnaanissaq periarfissaasariaqartoq Naleqqamit isumaqarput. Aasianni niviarsiaqqamik aqqanilinnik ukiulimmik novembarimi toqutsisoqarsimaneranut tunngatillugu politiit sulinerannut ikiulluarsimasunut inunnut pingasunut Kalaallit Nunaanni Politiit marsip tallimaani immikkut nersornaasiillutillu akissarsisitsipput. Taakkua ilagaat Aasianneersoq 23-nik ukiulik Kim Kajusen. Taanna pisup nalaani politiini ikiortaalluni sulisarpoq. Immikkullu suleqataalluarsimanini KNR-imut ima nassuiaatigaa. Suleqataalluarsimaninnut nunaqqatinnilu ilisimaneqarluarnera taanna peqqutaaneruvoq. 16 tiimi pisoqarfimmippunga, taamaalioriarlunga videoliutikkut immiussat inuttarsinissaannut ikiutaallungalu assigiinngitsutigut suleqataagama, Kim Kajusen oqarpoq. Aasianni politeeqarfimmi ulluinnarni ikiortaalluni sulisarpoq, nersorneqarninilu politiitut ilinniagaqarusulerneranik kinguneqarpoq. Nunatsinni meeqqanik paaqqinnittarfinni perorsaasut ilinniarsimasut amigaataaneri pillugu VIVEp misissuineranik nalunaarusiaq saqqummiunneqartoq nunatsinni perorsaasut kattuffiannit iluarisimaarneqarpoq. Inerniliussammi ilisarnartoqaqaat. Nunatsinni perorsaasut kattuffianni siulittaasoq taama oqarpoq. Meeqqanik paaqqinnittarfinni pissutsit uani nalunaarusiami ersersinneqartut ilisimariikkanik naqissusiisoq nunatsinni perorsaasut kattuffiat oqarpoq. Ilisarnartoqaqaaq aamma taakkua ilisarisimareerpagut pissutsit. Meeqqanik paaqqinnittarfinni perorsaasut atugaat pillugit nalunaarusiaq nunatsinni perorsaasut kattuffianni tigulluarneqarpoq. Isumalipilerujussuuvoq aamma iluaqutaassaqaaq, uani oqariartuutigineqartuaannartut ukiut arlaqalerput, perorsaasussaaleqineq. Kisianni taamatut takussutissanik peqarsimannginnerup apeqqutinngortitsisarnera, ilumut sumi takusinnaavarput perorsaasussaaleqisoqartoq. Kisianni uani naqissuserpaat MIO misissuititsinermini ilumut ulluunerani paaqqinniffinni perorsaasut sulisut amigaataanerat. Una nalunaarusiaq MIO-mit suliakkiissutigineqartoq VIVE-mit suliaavoq. Tassani ilaatigut assersuusiarineqarpoq meeqqanik paaqqinnittarfinni sulisut ulloq unnuarlu angerlarsimaffinni sulisunit 175.000 koruunit angullugit ukiumut isertitakinnerusartut. Taamaammallu paaqqinnittarfinni perorsaasut aningaasarsialunnertik pissutigalugu allamut suliffissarsiortartut. Perorsaasut aningaasarsiaat pillugit isumaqatigiissuteqaqqammerput. Tunngaviusumik aningaasarsiai qaammammut 2500 koruuninik qaffariaateqarlutik. Aningaasarsiat tungaatigut ulluunerani paaqqinniffinni perorsaasut sulisut malunnarnerusumik akissarsiaasa qaffannerisigut. Alloriarneq siullertut taanna taanikuuarput perorsaasussaaleqineq akiorniarlugu aammalu perorsaasup ilinniakkap soqutiginarsarnissaa anguniarlugu, taamatut taakkunani annerpaamik akissaatinik ilisinikuunerput. Uani aamma oqariartuutigisaanni ersaarippoq. Nanuara. Meeqqanik paaqqinnittarfinni ilinniarsimasunik sulisussaaleqisarneq aaqqiiviginissaanut nalunaarusiaq aamma innersuussuteqarpoq. Perorsaasut kattuffianit ajornartorsiummik qaangiinissami iliuusissaq siulleq tassaasoraa pisortat perorsaasullu qanimut suleqatigiinnissaat. Pingaartupilorujussuuvoq massakkut piffiup ulluunerani paaqqinniffiup sulisuisa atugaat paasineqarnerullutik pisortaninngaanniit atugassarititaasunut nalimmassaaqatiginissaat. Qulaani aalajangiinerit pineqaratik tassani sulisuusut peqatigalugit aalajangersaanerit ingerlanneqartarnissaat kissaatiginartupilorujussuuvoq. Taamaalilluni aatsaat immaqa siumut, immaqaanngitsoq, aatsaat siumut ingerlariaqqittoqarsinnaammat. Perorsaasut aningaasarsiaannut isumaqatigiissut nutaaq aprilip aallaqqaataani atuutilissaaq ukiunilu sisamani atuutissalluni. Ilagiitinniisaannut qinersinissami illoqarfiit ilaanni qinigassat amerlassusaat naammaqqajanngillat. Assersuutigalugu Qeqqata Kommuniani Sisimiuni ilaasortat arfineq-marluusussaagaluartut qinigassanngortittut pingasuinnaapput. Taamaattoqaraangat naammaqqutissanik ilaasortassarsiortoqartariaqartarpoq. Qinersinernilu kingullerni qinigassat illoqarfiit ilaanni naammanneq ajormata Nunatta Biskoppia iliuuserineqarsinnaasunik pilersaaruteqarpoq. Ilagiitsinniisaanut qinigassat amerlanerunissaat Nunatta Biskoppiata neriuutigisimagaluarpaa. Soorunami neriussimagaluarpugut amerlanerusut sassarsimassasut. Inatsisartunut kommunalbestyrelsimut nunaqarfiit aqutsisuinut ilagiillu sinniisaanut aprilip arfernganni qinersisoqartussaavoq. Ilagiitsinniisaanut ilaasortanngorusussinnaasut politikki pingaarnerutissimagaat biskop Paneeraq Siegstad Munk isumaqarpoq. Massakkut qinigassarpassuit eqqaareerpatit taakkununnga periarfissatik aamma imaassinnaavoq atorusunnerusimagaat ilagiitsinniisaani aningaasarsiffiunani annerusumik ilaasortaasoqartarmat taanna tunulliunneqarsimasinnaavoq. Ilagiitsinniisaanut ilaasortanngortut amigaraangata ilaasortanngortut nammineerlutik naammaqqutissarsiortarsimapput. Ilagiitsinniisaat amigaraangata namminneq taakku qinigaasutut isertut tapissaminnik ilassarsiorsinnaasut. Ilagiillu sinniisaanut qinersisarnerni kingullerni ilaasortanngorusuttut ikittuinnaasarmata nutarterinissamik biskop Paneeraq Siegstad Munk pilersaaruteqarpoq. Tassami allaqqussinnaanngilaq, qinersinerit pingasut kingulliit qiviarutsigit takusinnaavarput ilaasortaasartut ikiligaluttuinnarsimasut. Taamaattumik massakkut piffissanngorpoq ilageeqarnerup iluani aaqqissuusseqqinnermi ilagiitsinniisoqarneq aamma qanoq iliuuseqarfigissallugu. Ilagiitsinniisaanut aprilip arfernganni qinersisoqareerpat nunatta immikkoortuini provsteqarfiit suleqatigalugit pikkorissartitsinissat pilersaarutigineqarput. Tassanilu qanoq iliortoqarsinnaanersoq ilanngullugu isumasioqatigiissutigineqassasoq pilersaarutaavoq. Tassani isumasioqatigiinnissartalerlugit aaqqissuutissavagut, tassanilu isumasioqatigiinnermi ilagiitsinniisaanut qinikkat nammineq aaqqissutissatut siunnersuutaat tusaaniarumarpakka. Biskoppilu isumalluarneqarpoq. Tassami neriuttuaannassuugut aamma ajunngitsumik siunissaqartoq upperivara. Illoqarfiit ilaanni ilagiitsinniisaannut qinigassat amerlassusaat ajornartorsiutaavallaanngilaq, soorlu Aasianni ilaasortat tallimaasussaapput qinigassallu 12-iupput. Indonesiami bussit pingasunngormat ajutoormata inuit 27 toqupput, 39-llu ajoquserput. Bussit unittaataat ajortissimasut ilaasut oqaluttuarput. Kingunerisaanillu bussit qaqqap qooruanut 20 meterit nakkartut nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Ilaasut illoqarfimmit Subangimiissuupput, atuartut ilinniartitsisut angajoqqaallu. Ajoqusertut napparsimaviliaanneqarput, taakkunani 13-it annertuumik aqqunartitertut. Ajutoorneq politiinit suli misissuiffigineqartoq AP allappoq. AstraZenecameersumik covid-19-imut akiuussusersuisarneq taqqakkullu milittoornerit imminnut ataqatigiinnersut misissorneqartussanngormat akiuussutissaq Danmarkimi atorunnaarneqarallartinneqartoq Danmarkimi peqqissutsimut aqutsisoqarfimmiit paasissutissiipput. Inuusunnerusut peqqissullu AstraZenecameersumik akiuussuserneqareernerminni kingunerlutsitsisinnaanerat ilaatigut tunngaviusoq DR.dk allappoq. Danmarkimi arnap 60-inik ukiullip taqqaminik milittooqattaareerluni toqunera akiuussutissamik pissuteqarnersoq misissorneqassaaq. Østrigimilu inuit marluk akiuussuserneqareernermi kinguninngua taqqamigut milittoortut Ritzau allappoq. Akiuussutissarli pissutaanersoq suli ilisimaneqanngilaq. AstraZenecameersumik covid-19-imut akiuussusersuisarneq sapaatip akunnerini marlunni unitsikkallarneqarpoq. Ignition and liftoff. Suliffeqarfik raketsinik avataarsualiartitsisartoq SpaceX raketsi avataarsualiartaat Floridamiit ullumi sisamanngornermi ullaakkut aallartippaa. Suliffeqarfimmit Elon Muskimit aallartinneqartup Nunarsuaq tamakkerlugu internetsimut attaveqarsinnaalernissaq anguniagaraa. Raketsimilu avataarsualiartaammi Starlink satellitsit tassa qaammataasianik 60-inik useqarpoq. Taakkulu qaammataasiat internetsimut attaveqartitsisussat maanna avataarsuarmiilerput. We're just about 10 seconds or so away. 17-inik ukiulik Asii Kleist Berthelsen kalaallini siullersaalluni Europami nunani assigiinngitsuni klubbit pitsaanerit unammersuarneranni Champions Leaguemi arsaateqataavoq. Kalaallit maanna tulluusimaarutigisinnaanngorparput silami arsaannermi qaffasinnerpaamik unamminermi peqataatitaqartalernerput. Fortuna Hjørring pingasunngornermi ualikkut nammineq arsaaffimmini Champions Leaguemi FC Barcelonamut unammivoq. Qallunaat iligiit FC Barcelonap arsaaffiani unammeqqaaramik 4-0-imik ajorsarput. Taamaattumik angummanniapiloortussanngoreerput Asii Kleist Berthelsenip iligisai Fortuna Hjørringimeersut kvartfinalimut anguniassappata. Spaniamiulli iligiit tusaamasat Fortuna Hjørringimut arsarluaqaat unamminerlu naammassimmat 5-0-imik ajugaallutik. Nuannersuali tassaavoq kalaaleq arsaatillammak 17-iinnarnik ukiulik Asii Kleist Berthelsen Nuummeersoq minutsialunni arsaqataammat. Soorunami allaaneruvoq allaninngaanniit kampini Champions League una unammineq. Qanoq isiginnaartarnikuullugit aamma nuannaartorisat tassani unammisartut nammineq ilaalluni aamma. Qanoq. Det angivoq tassami misigisaq. Pingaaruteqarpoq imatut misigisaqarnissaq qanoq uanninngaanniit aamma uagutsinninngaanniit pikkorinnerusunut unamminissaq. Qanoq ingerlariaqqinniaraanni taava nuanneqaaq taamatut misigalugu kisianni aamma soorunami qasunarpoq sakkortussunilu taamatut pikkoritsigisunut unamminissaq. FC Barcelonamut unammineq ottendelsfinaliuvoq, taamaasilluni ukiumi unammiffiusumi ingerlasumi Fortuna Hjørringip tassani peqataanera tamaanga killeqarpoq. Isersimanerli Asii Kleist Berthelsenimut ilikkagaqarfiulluartoq KNR-imut oqaluttuaraa. Nutaarsiassaatigut tamakkuupput, tassuugu silassamik ilimasaarut saqqummiunneqareerpat, Ilimanaq pillugu nangeqattaartuliaq aallakaatinneqareerpat, toqqaannartumik Illeq maanngaanniit aallakaatinneqassaaq. Isiginnaarluarisi, unnussiorluarisilu.